wa Meru TV, mbitikire nkugwata ugeni kiri mubango yetu kuri biashara, yuria yumba kwithira yuikwira ntuku cionthe cia Alamisi, kuma thaa 2:30 cia ugoro mwaka thaa cia 3, kenda twite na mbere na kuthoma na kumenya biashara iriku tumba kwithira tukiambiriria na mbecha iriana. Na muntu ena akienda kwambiria biashara, omba kwithira akiambiriria na mbecha iriana. Tukuretaira aringi biashara kuma ntere mwanya mwanya, kenda bagatuthomethia mantu kathumba, ambura biashara cibati kumba kwithira acigita. Na nkuruki tukathoma ni ithitari kana challenges iriku bomba kwithira bikurukire ki biashara, kenda kiugo kwenda kwambiria biashara, ukamenya ina ni kana i mantu jaku bati kugwithia na kinya jaiku utibati kumba kwithira ukigwithia kenda biashara eku yumba kwithira ikura. Ni bwega sana mutegeri wa Meru TV, baria tuliungite ntere cia muriri, kiri salon ijikene ya Shakwita Beauty Spa, aria tukuthoma mantu jegie guchukua biashara yegie kwenja, na mantu jangi kathumba, njira Shakwita kana mwene Shakwita Beauty Spa akomba kwithira agitueleza. Itukwenda kumenya ni biongwa bia inspire kumba kwithira akiambiriria salon ii, na i salon inene, i salon ina mantu, kana ikukwithia mantu ja kinandi, jaria tukomba kwithira tukiona kinya narora mitandaone. Abuite nende guturetera mantu jaria twona tauni iria nene nene, aturetera a kaunti-ini yetu ya Meru, na muno au ntere cia Muriri, kenda gutwira kinya antu ba Muriri bakumba kwithira bakienjoy services inje ya. Karibu sana. Asante. Keria mutegeri wa Meru TV, mwire ritwa riaku, na ibu karibu ta. Mutegeri wa Meru TV, ambiria nkethi ciakwa, mbitawa Shakwita kana Joy, lakini Shakwita irio rietwa ria mitandao everywhere, kuma TikTok, Instagram, Facebook, everywhere, antu bambici ya Shakwita. Turia in my salon, itwa Shakwita Beauty Spa, turia located Muriri at Grand Arcade Business Hub, third floor, store number 305. Karibu sana Shakwita, akiri mubango yetu kuri biashara. Ura twi tayari kuthoma mantu jegie biashara ya uchuki, nontu kwona kinya wina into bia kwenja, ingwitikia no enja bandu, na ikwona kinya wina into bia kwenda bia urembo, no mwanka tuthome na tumenye njira muntu akwenda kwambiria biashara ya ii, ni biongo bati kuka kwithira aina bio. Lakini tukiambiriria wikura, Shakwita, etira mwarimu akura chibi ukwenda kukwa uturane kana urenda kukwiria mbi in life, omwira urenda kuya kwa maybe muchuki, urenda gutonya biashara, ene kana we urenda kwa kinya mwarimu na bangi, kwigwa kinya benda kwa pilots. Uni ndenda kwa journalist. Na ringi ndenda nya kwa mwarimu wa English literature. But because of some challenges in life, sikuweza ku make it to that point. Na hata witirimire ki biashara? Ki biashara, after school, ta ndikwita kuriaria Nairobi, like, indendete mantu ya urembo sana. Ntwire, yani, ithara my passion, ithara mbendete urembo, alafu inya inspiration kuma kiri antu babaingi. Antu kuringana na, okay, kwinya advices from the most people, bambira nkubwira ki that field ya cosmetology, kubwithia mantu ya beauty, everything. Kuringana na uria nda style up, even my hairstyles, bura tu nkwichiika, antu baona nkubwira in that field kana mantu a modeling. But ndaire kwona kiakwa, mantu a cosmetology niyo ndafiti sana, niuntu it was from my inside, niuntu ndethera mbendete for long. Na kwenda ukinyarire kiroto kiaku wambiririe na? Oh, indi kuma au ntetire cukuru, but with that from nini, ilikuwa my passion, nikaona acha nifungue spa kwanza. Ndikurura spa kenda indi ngacoka kuthoma. But ngui ikendelea, inkuthoma tu Nairobi, ndeya nkaendelea na ngui ou tu mpala. Nontu indona uti time. Ndethi kuga mbete ndie cukuru, like, nthome, riu mbe, ndone tu it's good ngui ikendelea, alafu nani kuendelea na kuthoma bado. Na ati ukwendereria ngui na utithomete, nontu nendi rimwe nwenda kwithira wina ka idea ka ngui yogwere uguta. Nini kingui aruti ngui nkubetikia, na alafu mburitie antu experts. Ketha ni hairstyles, cionthe imburitie muntu uria nkona na kufit, like, na kumenya everything, ki nails. Na bado ndi na idea on my mind. Ndi na, nkumenya buria untu ubati kubwithwa, niuntu inya ri ndi na Nairobi mbailaila kia buria ngui ikubwithwa cha mantu a salon, nails. Inya ngikirwa nails ni ngui mbethaga nkiailakia buria muntu akubwithia. Like, indi inya nkaroma nkiailakia buria muntu ngui akubwithia, I can tell you nara akosea na nara atakosea. Akiri biashara yegie uchuki na kinya kwenjana na ruti mairenda services, muntu akumenya mantu muno, akitukira kubiri nontu muntu akeja na style, akwire ndonere mbicha ii mutandaone, igwe nkwenda guchukua, indi gutwike antu baku, maybe aruti ngui baku batikumba guchuka. Indi iria ukiairia muriti ngui kana ukenda kwandika muriti ngui, ni waida ki kiri we, kethwa mwangu uko? Muriti enda kwa ile experience. Na ara wakite nini experience iria nio in that field, etha arutite ngui for how many years, na alafu antumire inya mbicha. Kwina mbicha antumira ira nkona nu arutite ngui kana inya video, etha kwi yena nio arekodite echuka wengwa kenda mbone ngui u neke. Na ki Pinterest atumira mbicha cia urongo. Mbendaa mostly inya video aichuka wengwa nkona nu ochuka, kenda nkamea ngui u neke nu arutite wengwa. Na no tukwona kiri Shakwita Beauty Spa kwina kinya into bia urembo biria ukumba kwithirwa ukiendia. Nimbi waila kiendera kiri into bia urembo, nontu into bia urembo nabio ni into bingi bithaira biina ngui njumu sana. Muntu no we yakaura muta kiwe, taura ya muthukira akawiwa umwenderete mauntu amathuku. Nimbi waila kiendera ukura into bia kwendia. So, ki product inkwendia imbithaira mbailisi inyingi, imenyaa ira ithaira ya bui na ira ya thuki, mbaila kia natural products. Mostly ndi deal na natural products, ti into biina chemicals, na most of the products ni into biria ntumirite bikido well. Bi bionthe for all, urai na oily, dry, normal skin, bionthe bitha bi sawa, ni into bi, alafu kinya nkaendia weather ya Meru, i kintu kitiumba kwalta na skin ya muntu, depending na inya watumira, inya kwarite kana kurite rionthe, ni into bibiea ndene ya skin ya muntu. For example, mpike muntu urakwenda kwendia biashara. Sorry, akwina muntu etete cukuru na akathoma tuje. Kana nakwenda ni into biu bira batuka kwithira aina bio, menya kwi into bira to mwanka wambire biashara na into bionthe, lakini kwina bira kwa bio lazima muntu ambe kwithira na bia kia. Like business idea. Akienda kwambiria biashara ya utuki na saluni ya yeku. Akwina into bira utiambiririe ki biashara yeku uti na bio, ya bio biri. Like, for example, kiuchuka, i lazima kwithire uria antu ku access electricity, niuntu bwa ma blow dry. Salon ni kwenda wina muntu ochuka boya. Another thing, nubati kwithira wina blow dry machine cia kwithia njuiri, nubati kwithira wina ingi side ya nails, nubati kwithira wina, like, UV, niuntu bwa kuumia ndwara, niuntu bwa gel. Na on side of pedicure, twina machine ya itawa, twina ni foot spa ya pedicure, iu lazima withire winayo. Kinyozi, lazima withire wina kinyozi, machine ya kwenja yongwa, na kwina inya into bingi bia kinyozi biria ubati kwithira winabio bionthe. Niuntu kwi muntu akeya kwenda kwenjwa stone, itawa number one, ubati kwithira wina bulb. Nubati kwithira wina sterilizer, ewika machine. Twina inya towel warmers. Thaira ya tuwe, for example, kwina mpio na nukwenda kwangura customer kiongo, tutumira towel undira umiura, no uria umitumira thaira ina mpio, ukawombere riu wamwangura kiongo after inya umwenja. Indi ubati kwithira wina those soap products, icio the most important, na aruti ngui. Ugutimea kwanjiria ngui utina muntu wa kuruta ngui, lazima withire wina workers. Kana uwe wengwa etha nuthomerete ngui iu, you can work on it wi uwe without inya kwandika muntu. Lakini ya spa ii, lazima withire wina aruti ngui babaingi, niuntu utimea kuruta ngui wi wenka. Na kiri saloon wita ukethira na amwe nukuthambua tauro, muntu ungi eya akathambua, akagurwa nio ungi eya. Egwa tuka tauro imwe akuthambia na ikwagura kinya antu nya bathatu na antu nya batano. Akibabwi, spa yenu ya Shakita Beauty Spa, ni rutha kenda utira utheru kwi kirasine kieku. Batu baria tubwithakia, twina o customer, twina towels inyingi. Customer arikia kubwithirwa service na towel ira ibati kuurwa immediately, twina detergents. Ubati u soak that towel wamiura. In case ethira itirauma, nio twina that towel warmer. No umikire kiau ika warm. Inya ethira ina mpio, utimea kwangura nio customer ina mpio, indi wamwangura nio i warm, ni ithera ikunyara kidogo. Akiri arume ibeta inyosi na bakomba kwithira bakenjwa, indi bangi kwe complain bakiuga ndaitire kinyosini kia mutungania, andi kwenjwa, au nio ndi ndirambirie kwingira people, ndire ndaita kiongo, ndambirie kwikura. Ni biongo service fulani, aita nende ambiria ya uyo. So, akesha kwita beauty spa, after shaving, twina after shave cream. Ira customer abati kwakwa, ika avoid those pimples, na inya yo itwendakia. Customer after inya urakwenda utumira, like, no wakwa once, ika, kwatwika ikariria, but continuous usage ni tethagia ugatwika kinya utimba niuntu no wakwe thaa ii, but like weta uthamba that thing ikathira, lakini nubati kwithira wina yo ukaura, customer abati kuura akaithira ena nio akaaka every day. Akisha kwita beauty spa ni services iriku bumba kwira kukiomba kana kigura kenda kuya au kwenu, ari yerigirite kuthithirwa bina? So Akisha Kwita Beauty Spa, twina kinyozi number one, twina facial, tukubwithinya facial scrubbing, twina pedicure and manicure, tunatengeneza nails, kwina after massage, after half body massage, sorry. Na I'm looking forward, nkwenda kuweka, kuengela that full body massage part. Nontu most of the customers nkuya kurealize wanataka hiyo full body massage. So, nkona ikethira i good ndeta that full body massage here in Shakwita Beauty Spa, niuntu nkona it's a good service. Muntu nakwithira umite antu ano ii na kwenda maybe kubwithirwa massage, uka relax. Na antu ibaku request sana kwithira kwina that full body massage. This business ina like 2 months. Na most of the people buria mbailitie ibakwenda that massage. Na another thing, tukubwithia salon. I'm sorry, ngwende kulwa salon no the main twina tuchuka all the hairstyles, tukuretouch dreadlocks, itukwikira artificial locks, sister locks, everything that is under salon, we are doing it here at Shakwita Beauty Spa. Itukubwithia, itugwikira gel, side ya nails, tukubwithia nini, itugwikira nails, na itukwaka gel plain with all arts ira muntu akwithira akienda. Weya na art eku, design yonthe ira ukwenda, we are there for you. Eno nende, Kesha Kwita, kwina muntu akwenda kwambiria biashara, nende advice iriku ukiga kuka kwithirwa ukimwa kuma we, 2 months, uromba kwithirwa ukiria biashara inde ya uchuki, urakwenda kwambiria ka biashara kawe ka uchuki, ugatukunengera advice iriku? Ni burankira muntu urakwenda kwanjiriria biashara, biashara yonthe yenda patience na trusting God. Wika ngui tithere kintu rahisi, but wika ngui we expectite Murungu akuretera customers, utithera wi nabo bara ukumeigua bakeya. Unaika ngui ukethira wirigirite Murungu akuretera customers na utiku give up. Kinya ukona ntugu fulani uti kintu ndirona, uka give up kana wanjia kuuga uu, like, u regret niuntu urekire ngui, ubati kwithira wina patience, niuntu, like, uni ngika ngui, ndaugite tu ndimia, like, 6 months, mbone bura you pick. But inya ndi wika the first, those 2 months, haijani disappoint. Nimeona tu Mungu anafanya kazi, ngui ni kuendelea boya, na antu ba Muririri ni antu very supportive, inya bo bata let down. Na ringi advice ingi, ngui nenda bandu kinya umikira ki social media, wina that ukiumba capability, nenda tu umi push, push brand, nontu most people thaa ii nkia kwona ngui nyingi antu baichimenya i through social media. Ende inya ni noka nkweria tu umi push mpala tu, wou mbone buria wita mbere. Na ni bwega sana, tugita na mbere kiri mubango jwetu tukuri biashara mutegeri wa Meru, tugita na mbere na gutwariria ukurukira namba yetu ya SMS, iria ni 0748918901, kana rutaro Facebook twi live, Meru TV Kenya, na kinya YouTube Meru TV Kenya. Ashakwita, nutimaki kwiri mwa muntu agura biashara, ukethira naingire biashara mweri jumwe, kiumia gitano naingire biashara, we kuringana na we mieri riu ria biashara ni, ni biumba kwithira biutuma maybe biashara ya muntu yumba kuria upick, kurarenda ipick. Bira bituma ngui ya muntu iria upick, most probably ukethira uti offer services ira antu bakwithira baki expect. Omba kwithira muntu aria akona, yes, ngui ni thongomi, lakini wa offer poor services, customer u atichoka ringi. Another thing, no withire wina, like, utina capital ekwendelethia nini. Tu inya rent ndireta problem. But ukenda ngui pick nwenda inya withira uriite rent, like, some months before. Ethira, like, utino, unya ukithunkuma this month, ukethira utikumenya kwi rent weterete kuria this month. Ukaethira, like, nuriite post pay, like, ukaethira next month nkithunkuma, ntiwitwa rent. Like, indi inya ukenda ku restock the product that you have used, utino ukwithira wina any shortage. Yeah. Kimurire utegete, ti wenka wina biashara ya beauty spa, kuna baingi bena nio, lakini kenda umbira ni mbi bioko bukugwithia so different. Akiri bangi bara bena cho kenda utira client urake yo muchukeru ari, akinyeta achukira mutundu ya wakenda ni uchoko kiuwe. Service ituri, service yetu offer different, like, the hairstyle we are doing, twibwithia hairstyles iria cia kithai, kia kinandi. Like, uti ya nguchuka njwiri iria twachukaga kitambo, wichukua njwiri cia kithi. Nya customer ake ya style yeke, tukona, like, iti kufit, iti kugwira uchuka weka yukitie, na mbu ati kumenya, itu try u correct customer, twamwira, iti kugwira matha, ino tumuchukie bungi, twamwonia another design, achukua kintu kiria kiagirite. Another thing, ki men tukibwithia shaving, tubabwithairia massage, iu ni after service, like, muntu aenjwa ti, tutenja customer aita ou tu tumutina bati kuthambua, akakwa those after shave cream, akabwithirwa massage, like, akaita relaxite. Inya wakiria akamenya, "Sija waste pesa yangu, nimelipia service mzuri." Yeah. Na technology nithitite na mbere na guchichika, itoko kaita, ukiangwailika nyuma au, kwina services nyingi tutigwita kinyosine kana ki saloon, atuka kwithira twichithira watrima kinya muntu arita, wethite tu kwenjwa, akenjwa, aukira ageta, uti cream iwa wakwa, uti after shave services iria kuka kwithira kiwithirwa. Ni ata antu ba Muriri bubiti kwithira bakiamukira new technology iria chinyanite na shopping? Antu ba Miriri bawiriritwe sana, uriona customer inya akiya akauga, "Hey, uturetera mantu jaya bwithairwa Eastleigh," na Eastleigh mostly na kaoria, kwona antu ibakwirirwe bakauga, "At least thaa ii inkwenjwa nkaigua nkubwithirwa service imbeya." Customer inya nini, twina sink. Thaa ii utiguthambua na kirai kana na jug. Customer, ona muntu ari kwau sinkini akathambua rwi rwi warm, rukuma tapuni, akawirirua bando, na kona that it's a good thing. Ira atomba kwona ringi, ni kwona ni utuma customer akawirirua inya kuya ringi na ringi. Yeah. Akiri Shakwita Beauty Spa, prices ciaku ciethira cikaya tono tunendi watrima ki spa ya ii, na antu inya bechikira na romba kiona muntu akiukiria au ni una, watrima uriro inya wichukua na mbecha umbi kinya kura chinya kang'ombe, ugeta kurithakia. Prices cienu cikari atia kenda inya muntu urari araome, oka kwithira nindi akimenya na ethira aishua ethira akaliuka ki beauty spa yenu, at least akethira atikuria mbecha inyingi. No twatuka bakira nduka inene yenu. Antu batibati ukira services cietu, like, prices cietu iti yuru, twi very affordable. Everything, uti no kwina difference, nontu inya customer bara bakwiya, muntu ari inyerwo service bure kuriwa kwa, oh, kumbe hakuna difference sana. Lakini kwina tukwitha twina ka difference kanini tu na tutikwitha twi kuraya sana, kulingana na those products we are using. No, tukwitha tu itititie sana, but ci that average. Na nukona customer ntaigua muntu onya o complain, they are very happy. Nontu babaingi bakwina na expectation o uu kuua, na kwithira akiona yaka twi yuru sana. Ku expect bura spa ikari. But yaya nukugua tu babaingi ba compliment. "Oh, kumbe mko sawa. Si venye tulikuwa tunafikiria." Tukaona ya, iko sawa. Akiri biashara cionthe nukumenya muntu ambere biashara kenda make profit. Ni atomba ku manage biashara iye kukenda gutira, apart from kwithira the prices cietu ciri affordable na no mwanka tukwenda client bonthe na beya na ba satisfied. Ni atia umba kubwithia prices ciaku gutira at least kinya nukumba kwithira ugikionera gantu? Services mbailakia the product we are using, kaile price yayo. Nkamenya nda charge this thing, alafu ndaruta bura nkuria muriti ngui kwi kintu nguti wakio. Yeah, nkamenya indi inya ngi offer uti no nku offer, uti side ikumia. Ki side chon. In buying my products, ethe ya gel, nkamenya ingutumira stima, nkamenya, yani nduta all the cost, nkamenya kwi kintu nguti wakio, uti no nguchomeka na uti no customer akumia. Okay, tukirikiria mubango jwetu ja Twikurie Biashara, muntu urakwenda kuliungira kana urakwenda kuya kuliunga kiri Shakwita Spa, abati kuona ati kana abati kuliunga? Muntu urakwenda kuliunga Shakwita Beauty Spa, turi a Muriri Business Hub, Grand Arcade Business Hub, opposite Jamii Yetu Sacco, next to Birothe. Umite side ya Maua, wakiluka Muriri stage kidogo, ukwamba kwona building yetu ni na kwina billboard ya Shakwita Beauty Spa nikoneka, twi yuru third floor, store number 305. Muntu uria umite yo Meru town, utikwiya ukiluka stage, nukuikwa au Mbirothe, yo ukaira ndereba awike Mbirothe. After au nukona our building, that Grand Arcade Business Hub. Turi au, third floor. So, nkubwira bwi karibu sana at Shakwita Beauty Spa. I'm looking forward to seeing you visit our spa. A social media platform? Social media platform, kwina Joylene Shakwita, TikTok, Instagram na Facebook. TikTok is Shakwita Official, na now, you know, my account is very grown na very known. Au nio umbikia sana inya one text. No, I'm looking forward kurura account ya job. Bura tu mantu yeta Mpala, nkwenda kurura account ya ngwithe Shakwita Official, Shakwita Beauty Spa account. Au nio, lakini for now, urakwenda no a reach out Shakwita Official account TikTok, Instagram Joylene Shakwita, Facebook Joylene Shakwita. Na namba ya thimu ukenda ku reach out, like, 07 48 48 27 69 kana 07 28 438 112. Chokera. 07 48 48 27 69 kana 07 28 438 112. Au nio mbikia utua ta customer, wi karibu sana. Maybe future plans cia Shakwita Beauty in the next maybe 5 years. Ukarindi wi mwanabiashara, uliona spa yeku wina? In the next 5 years, nku expect, God willing, na nge trust Murungu sana. Unti ulawa, by the way, mantu a Murungu. Murungu nwe mbika mbere ki mantu yonthe. Na inkona ngwi expectations ciakwa na future plans, ingo ikaciara ngo ingi. Ngaumba ku open new branches from different parts of the country. Na God willing, we can go even abroad. Si Meru peke yake. Yeah, na si Kenya peke yake. Thank you. Welcome. Na ni bwega sana. Tukirikia kabisa kabisa, ni ndotege kamera ukwithirwa ukiariria client baku. Baria beite bandu kwamba kuthiri services, na kinya baria bangi bakubanga ikuya spa yenu bandi. To my customers, baria bombete kwithira ba ukinya Shakwita Beauty Spa, nkubwira thank you so much for accepting me, bumba acceptite, bukomba kwithira bukuya buka accept the services ira ngofa, na ibo wiriritwe, na inkuga Murungu abutharime sana. Na baria baku look forward kwia, nkubwira bwi karibu sana, karibu sana Shakwita Beauty Spa, bwiye tubuthire services cionthe na gwitikia Murungu ombe butharima na msiwahi kosa hata siku moja. Ibabu bumbikite aa na ibabu mbexpectite for me to grow. Yeah. Okay. Na ni bwega sana Shakwita nontu bwa utu wa tugeni kiri beauty spa yeku. I beauty spa ithongi sana, looking forward kinya nuku ya guchukua. Karibu sana. Kuku services ingi iria ukumba kwithirwa ukiona au kiri Shakwita Beauty Spa. Ni bwega sana, amutegeri wa Meru TV, no tugukuthiatira mupango yetu kiri biashara iria yumba kwithirwa yeku cionthe achia na nusu chao wakati iri tukuthoma ibra biashara cietu ciumbiga kwithira aciikura. Ndi na wirigiro nukare akamu na yuku akenda wakwenda kwambiria ngugi ya saluni umenye ni nao bati kwambiria, ubati kwambiria.